De' tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroangeng agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e, mitau ko caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassuroangeng Nabitta. Itau ko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak, Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwayat uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa berubah menunna. Maraji-raji accuri dia rodi. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa berubah, iya idi akkappami ai manoko ni. Kada maneng kamana tulia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko to lommi ta tau malasa, iyatu makanja idongeng. Walaupun nanti engka siaga eganna paddoangeng. Dua tellu tu paddoangeng. Tapi yang paling bagus itu narekko nasaba iya masaworo yapala Suratul Fatihah, jadi tabacangi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, iyako de dibaca akkapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau doangengngi. Makkadaga na illau doangengngi, idi mani. Illau doangengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi, iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu, narekko tolommi tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, naiyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tennia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Dia apala-apala iyaro di, maponco. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Iya. Mabekko-bekko di. As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka. Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, iya ribacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya Ustaz, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanong. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tello mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tello mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng ura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tello mita tau malasa, de nawedding to metta tudang ko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasa, siapa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijang madde ko bolana tau malasa, de. Jangan duduk lama di dekatnya supaya jakkamma kasi melo i, misalnya liu-liu maga, na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Tolong mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian keanjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian iyatu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba Nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba Nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedeceng mo, talengnga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi iyami nawedding illau makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, no? "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku, nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, bettuanganna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga mani aji Puang itu lina callaka maga mani Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, engka sahabatna Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahabat e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti di hari kemudian, okko matu esso ri monri, diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahabat e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Makanya bersabar. Jadi iyatu ampai ko to malasa to sabbara'mo. Iya. Apa iyatu lasae ujian, tania lo ko tau malasae, namo lo ko keluargana. Apa engka tu tau malasa, laiuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang tidak, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli ero neo mappangewang. Iyanaro maderri nokoi, itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Iyanatu tau paling mario marennu ku yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi tau boboe indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna ko lino. Nasaba maderri apa iyatu tau matoa yonro makotu. Marajai saddae nasengnge cairi, madodong saddae de nakalingai. Jadi sabbara metopa, ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoae. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. To? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni, aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Jadi itu ampai yaggangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Yaggangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi na maka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makkiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Tuli nalolongeng mui pahalana. Nah, itu kelebihannya. Makanya penting to tu, to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Maka de Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki, apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin mappuasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu sori monri sa narakai. Ega, tau de'e namanyameng bali bolana, nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we, de gaga bali bolana manyameng." Istilahnya de gaga bali bolana newa sicocok, de sisala maneng bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tau we, mewa sisala. Alena memettoha makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai na isa neraka, napassempajang roe, makkuye. Cappu iya malakna. Cappu ina sokongeng. Gitu. Ina tu ampai ajana bettuangenna iye di lao e mappangajiang ini muslimat he. We, siruntu kamaki ha tau e nakkeda, we, makkeda te, we, nyameng paji idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, yo kui ko nasa tuli murru mubulamu, agaje kuttummu. Ai, aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunna, kada, "We, alhamdulillah, syukur ka mita ki, Bu, magala ki mappuasa sunna." Nasa iya magala dia mangatu ki mappuasa sunna. De memang tu iko tomi atu de boleh mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyana tu ampai passidekkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengngi te aja lalo tanoko, iko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Maka tau makko tu, kepangilau-ngilau sumbangan, purani nale 5000, maka agaje kuttummu, magala mo ko makare, sumama kuttume mo moje. Kan makkiro. Aregi makkeda tuli engka siati. Kami bani alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga na paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidekkai tauwe namario, iya pale ko de gaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Iya. De nawedding itu makkeda, "Ala ye, lagala millauwe." Aga kita makko tu. Engka tu biasa makkeda, "Ala ni lapelleng." Gitu, gitu. Engka biasa makko tu. Ya kada de menamangi millau. Ala ni, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada de gaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak, engka tau makko tu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metto je tu tau magala metto millau, engka metto je gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, tidak paja tuli mappelleng. Ah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde i lasanna tauwe, yang pertama wudukan, jenneki. Ya. Apa iya tu ko tau malasa dijenneki, berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya. Ya. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahid. Di situ jadi wudukan. Iya. Kemudian, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa tuliami ro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. Itu akan ada pakaian baru. Ya, kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkangnge dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukurang, laituntung. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyanaro yaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salamamu yanu, ubacamu la ilaha illallah, namate." De nasalama iyatu. Na iko miatu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Iya. Iyana purana nabaca, ammakkoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, makkoni. Makkoni aja na tapabbicarai. Kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami makko je. Aja na, bettuanna usahakan ina kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Amakkoni nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, iya ko nabaca mu iyaro akan ke surga. Iya ko mega kesalahanna ibalender mato. Gitu. Jadi aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tettai paressa. Tettai diparessa mopa.